Ya Bwana makofi mazuri. Na wasalimu nyote popote ulipo. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie karibu katika nyumba la Mungu. Mwere omothe wene matigari ma omothe. Tondu wene wako harireirio Mwathani Jehova rogocwo. Ritwa ria Ngai rironeneha. Nĩndakugeithia muthikiriria wakwa hari uri haria urandora. Mwathani Jehova rogocwo. Ngai wa moyo akurathime na Ngai agwike maundu mega. Bwana asifiwe. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie ni wa maana na ni wa baraka. Ni kwa sababu Mungu anakupenda na Mungu anakuelewa vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Simwambie mwenzako Mungu anakupenda na Mungu anakuelewa vizuri. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho, kanathe ya kiroho kwendaga mundu uria witikitie ni turi andu a witikio. Mwathani Jehova rogocwo. Ino ciongi witikio. Mwathani Jehova rogocwo. Imani yako uliokuwa naye ndiye itabomoa milima. Bwana asifiwe. Na imani unyamazisha hata mabonde. Haleluya. Jina la Baba likapewa sifa. Ninahubiri neno la Mungu kama nimeokoka nikinyenyekea uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Najua umbali ambao Yesu amenitoa mwanadamu hangeweza. Haleluya. Mwathani Jehova rogocwo. Ndari kindu gitare bata no Ngai anyendire guhana rito ria Ngai rogocwo. Auga ameni. Umombe ni ndĩrahunjia rũciũ nĩ ũkahunjia. Mwathani Jehova rogocwo. Umombe ni ndĩraratha rũciũ rwaku nĩ ũkaratha. Nitiraria na mũndũ wĩ muoyo. Jehova aroneneha. Tũrauga ũmothe hinya wa Ngai ũkũthamakĩre. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩ wa kĩroho kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ age gũkinyanĩra na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ age kũrũgama. Nĩ maũndũ matatũ. Mwathani Jehova rogocwo. Ũndũ wa mbere, Ngai ndendaga mũndũ ũĩ. Nyita hau. Mungu apendi mtu ambaye anajifanya anajua kuliko Mungu. Haleluya. Ya pili, Mungu apendi mtu mwenye roho ya Kaini. Bwana asifiwe. Ya tatu, Mungu anapenda mtu ambaye mwenye kubondeka, kunyenyekea katika uwepo wa Bwana. Ukiona mkubwa wako mtii, ukiona mdogo wako mheshimu. Haleluya. Ukiona uche mwenzako mfundike. Bwana asifiwe. Nasema fundika ndugu yako uchi yake. Mwathani Jehova rogocwo. Ungihota gũtũũria maũndũ maya wewe wa muoyo-inĩ. Sasa ungegwacha maneno yako. Kuokoka tumeokoka. Ambia mwenzako kuokoka tumeokoka. Mwambie vizi kuokoka tumeokoka. Lakini tujakombolewa. Maana mtu ambao ameokoka na amekombolewa, yeye anaogopa dhambi. Haleluya. Nasema anaogopa dhambi. Mtu ambao amekombolewa hawezi akafurahia kuona masika akiisha. Hawezi akafurahia kuona mashika akitabaratika. Nasema leo naongea na mtu. Bwana asifiwe. Furahia baraka ya mwenzako ndipo yako ikufikie. Furahia mwenzako anapoinuliwa ndipo na wewe uinuliwe. Kitu kizuri kinakuanga na mgengano. Nasema baraka yako inakuanga na mzukozuko. Kinahitaji imani uliyokuwa nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Apia mwenzako imani. Na iwe ndani yangu. Bwana asifiwe. Maondo magene matumaga toge gukinyanĩra. Mwathani Jehova rogocwo. Haleluya. Kwa hiyo ciongi atĩrĩrĩ, ndungata yako nĩĩnyihagia. Angĩkorwo nĩĩnyihagia, ũronyua roho wa kũnyihaga. Ũronyua roho wa gwathĩkaga. Mwathani Jehova rogocwo. Nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa wathĩkaga na iguaga, ona angĩgũthagũtha kwa Mwathani Jesũ, no nginya Sayuni ĩhingũrwo. Nĩ tondũ itu nĩrĩkoĩ, Jerusalemu nĩkoĩ, araika nĩmakoĩ, Mwathani Jesũ nĩakoĩ, Mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩakoĩ. Nĩ niwe
Wathamaki wa mbere chapter 17 Azrelia 18. First King mstari wa kwanza, verse 17 verse 18. Amen. Nake mutumia ucio akira Elija atiri, akimwira atia, mundu uyu wa Ngai niki gitumite unjike undu uyu. Umuthi ndenda kuhunjia. Amen. Baba ndicho marogoco ukasimioni ukana giti giaku, kuja na kiti yako. Mama ndicho marogoco. Amen. One Simioni ndenda kumutua umuthi, kumutua mutumia ndigoga wi mutumia ugameni. Amen. Wokire guku niguo uririkanie Ngai mehia makwa na utume ajuragire mwana. Bwana asifiwe. Sasa ni huyu mama ananiuliza maswali. Ulikuja kwangu kukumbusha Mungu dhambi zangu. Bwana asifiwe. Ili mtoto wangu akaweza kukufa. Mwana. Lehe mwana uka. Huyu mwana alila Simioni hau na kile kimi totire. Nake Elija akimwira atiri, tanengera muruguo. Nake Elija akimwoya akiambata nake ngoroba iguru, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, akimukomia ũrĩrĩ-inĩ wake, agicoka akĩhoya Ngai na mũgambo mũnene akiuga atiri, wee Mwathani Ngai wakwa, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrehere mũtumia ũyũ wa ndigwa ndirũ nene ũũ? Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Nasema siku ya leo chochote yako imekufa na leo itafufuliwa. Mbona atasikia imepanda kwenye mlima. Haleluya. Sasa ni Elija anauliza Mungu, kwa nini Mungu kaletea mama huyu mashida haya? Bwana asifiwe. Sasa ni mimi naongea sasa. Na rĩrĩ Mwathani mutumia ũyũ akoretwo aihũrĩtwo nĩ ũtugi ona amenyereire na wendo. Bwana asifiwe. Amen. Tiga kĩũndũ uga ameni. Mwana etoro mutumia nĩ kũrĩra na wendo rĩrĩ nake etoro. Haleluya. Mutumia nĩ kũrĩra ararĩra. Huyu mama ni kulia analia, ni kwa ajili ya mtoto wake amekufa. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia silaha ambayo ilitumika kinyume na maisha yako na leo itanyamazishwa. Nasema leo itanyamazishwa. Nasema mbingu itakutetea katika jina la Yesu. Tolera wewe. Haleluya. Na rĩu woraga mwana wake. Nake Elija agikomera mwana ucio maita matatu etambũrũkĩtie akihoya akiuga atĩrĩ, Ũka Elija ũkanguonie. Haleluya. Amen. Elija agĩũka akĩhũthĩra ũyũ. Haleluya. Amen. Ndĩrenda ũkome haha. Uga tũthiĩ hau. Nake Elija agikomera mwana ucio maita matatu Akĩmũkomera rĩa mbere etambũrũkĩtie agĩtambũrũkia akihoya akiuga atĩrĩ, akiuga atĩa? ndagũthaitha Ngai, wee Mwathani Ngai wakwa, we Mwathani Ngai wakwa, cokeria mwana ũyũ muoyo. cokeria mwana ũyũ muoyo. Nake Mwathani akomete rĩa mbere, ndamũkomera rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ndauga mwana nĩarũgame ahũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Anapomuka apokee baraka zako. Nasema pokea baraka zako. Haleluya. Nĩkwenda mwana ũyũ ndamũtwarĩra nyina. Nake Mwathani agĩcokia ihoya rĩa Elija, mwana ũcio agĩcoka muoyo. Agĩcoka muoyo. Amen. Ndĩrenda kuga kĩrathimo gĩaku. Amen. Kĩrĩa kĩanahuka. Amen. Kĩrĩa kĩanahurunjwo. Kũrĩa kĩanaũmĩrwo. Ũmũthĩ Ngai witũ agũcemania nakĩo rĩu. Ndauga ũmũthĩ ũkĩamũkĩre. Ndauga ũmũthĩ wohorwo. Kĩrĩa gĩkuĩte kĩriũke. Kĩrĩa gĩthirĩte kĩanjie kũmera rĩngĩ. Mũtũrĩa ũremetwo wanjie gũthundũka. Nake Elija akĩoya mwana akĩmũtwarĩra nyina. Ngĩoya mwana nyũmba ya thĩ akĩmwĩra atĩrĩ, tarora mũrũguo e muoyo. Mũrũguo e muoyo. Akiuga atĩ nyina. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩndamenya atĩ
atĩ wĩ mũndũ wa Ngai na atĩ Mwathani nĩ akũhũthagĩra akĩaria. Karahau aya mwana tuthie. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai na atĩ Mwathani nĩ akũhũthagĩra. Haleluya. Ninajua leo utaanza kusema kuna Mungu. Najua maisha yako itabadilika. Najua machozi yako itafika mwisho. Nasema mbingu ya Sayuni itasikia kilio yako. Nasema mbingu Sayuni inakusimamisha. Kama vile mtoto ameinuka na wewe uinuliwe. Kama vile mtoto amepanguzwa na wewe ubarikiwe. Haleluya. Na rĩrĩ matukũ mangĩ mathira Mwathani akĩarĩria Elija mwaka-inĩ wa gatatũ wa ng'aragu atĩrĩ, Bwana asifiwe. Amen. Nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Jehova nĩwe Ngai. Elija akiuma mũciĩ. Nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Macoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Bwana ni Jehova rogoco. Kuna siku itakuja kufika, utatafuta Reverend Mary, utasema wale wao ningelijua ningemutii Bwana, wale wao ningelijua ningetii sauti wa Jehova. Haleluya. Nako wala badafu wodiko. Tuthie. Thiĩ ũkĩonania harĩ mũthamaki Ahabu. Thutha wa ũguo nĩ nguria mbura. Nĩ ũndũ ũcio Elija agĩgĩthiĩ kwĩonania harĩ Ahabu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nasema maadui wako Bwana atawanyamazisha. Amen. Nasema leo, Amen. apia mwenzako leo, Amen. maisha yangu Amen. itabadilika sasa. Amen. Nasema leo sitahangaika tena na sitalia tena, maana Bwana ametuma Elija, na akituma Elija mambo ya mvua ya baraka inanyesha. Ametuma Elia, akamwambia Elia, ambia watu wangu watii sauti wangu, nami nitawabariki na nitawainua. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpigie makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani Jehova rogoco. Huyo mama wakati nabii Elija alienda wakakutana na huyo mama yatima. Bwana asifiwe. Mama alimwambia mchungaji. Haleluya. Nataka siwewe ukuje uniambie utigete kama mtu ngakuna u wale alitale mweke atia. Mwathani Jehova rogoco. Nataka uweke imani. Maana huyo mama alisikia jambo ambao nabii alimnenea. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama akamwambia Elija, mimi nimebakisha unga tu ya kukula safari moja. Tukimaliza kuipika tu ya kule, sisi tunakufa. Bwana asifiwe. Elija akamwambia mama, nenda ukapika mkate na wa kwanza unipikie mimi, ulete nile, kisha utaona Mungu. Haleluya. Hakujalisha mabaki unga kiasi gani. Sitaki kujua uko na pesa ngapi. Sitaki kujua uko katika anga gani. Lakini nataka uweke imani yako. Nataka usimame na imani. Nataka ushike hukumu ya Bwana. Useme Mesia, ni wewe unayenena, ni wewe utakayesema, yote nitayafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Akapika mkate, akampelekea nabii. Haleluya. Na usisahau yeye ndiye alijengea unabii nyumba kwake juu. Sema amen. Haleluya. Akamletea mtume wa Mungu. Sema amen. Mtume akishiba, hakika milango yako itafunguka. Piga kiodo. Masika, weka mfano wa maisha ya kubarikiwa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ninasema nabii akishiba, hata na wewe unabarikiwa. Amen. Mary akishiba, wewe unapokea baraka. Amen.
Mmoja kwa watu hujeria kiu nigetha tupetie. Asa.